Estamos entrando a... ¿Cómo se llama esto? Esto es Queulat. Y nos quedan... El ventisquero. ¿Cuántos kilómetros son para el río? No sé, esto es corto. Son 2 kilómetros. Más o menos. Pero vamos. Mañana Lentos pero seguros. al bosque encantado. Eso. Ahora el ventisquero. Y todo el rato a la vida. Hay lluvia, como pueden ver.